rekomendasi obat herbal untuk batuk, sesak napas, dan sakit paru lainnya. Licasma merupakan herbal yang diracik dan diformulasikan khusus untuk kesehatan pernafasan. Menggunakan madu sebagai bahan dasar, licasma sangat ampuh mengobati berbagai macam gangguan pernafasan, mulai dari sakit tenggorokan, batuk, sesak napas karena asma, hingga infeksi saluran pernafasan. Cara dan aturan minumnya: campur 1 sendok makan licasma dengan air sebanyak 50 ml, lalu diminum dengan 3 kali tegukan. Sebaiknya dikonsumsi sebelum makan 3 kali sehari. Madu gurah brokasma. Brokasma secara tradisional mampu membantu mengatasi keluhan asma, dan bila diminum secara rutin dapat membantu meringankan keluhan pernafasan lainnya seperti batuk, TBC, alergi, bronkitis, dan lain-lain. Madu gurah brokasma bisa untuk dikonsumsi secara rutin guna menjaga daya tahan tubuh dan mencegah terjadinya keluhan gangguan pernafasan. Juga aman dikonsumsi anak-anak di atas 7 tahun. Aturan minumnya 3 kali sehari 2 sendok makan. Gunakan sendok non-logam agar khasiatnya tidak berkurang. Gurah Bronfit Naturafit terbuat dari 100% bahan-bahan alami yang mampu membantu mengatasi keluhan asma, TBC, radang paru-paru, dan keluhan pernafasan lainnya. Berbeda dengan produk lainnya, gurah Bronfit Naturafit ini tidak menimbulkan efek samping dan ketergantungan obat, sehingga aman dikonsumsi anak-anak ataupun dewasa. Aturan minumnya 3 kali sehari 2 kapsul, diminum 1 jam sebelum makan atau 2 jam sesudah makan. Bronchaps merupakan obat herbal yang diramu dari bahan-bahan alami terbaik dan diproses dengan cara modern serta berstandar mutu BPOM RI. Bronchaps punya banyak fungsi, yaitu mengobati bronkitis, sinusitis, batuk menahun, flu, asma, hidung beler, TBC, sakit kepala, menghilangkan bau nafas, dan memelihara kesehatan paru-paru. Aturan minumnya 3 kali sehari 2 kapsul, diminum 1 jam sebelum atau 2 jam sesudah makan. Sigura, herbal gurah dalam bentuk kapsul yang berkhasiat membantu mengeluarkan dahak, menjaga kesehatan pernafasan, melegakan tenggorokan, meredakan flu, batuk, TBC, dan lain-lain. Aturan minumnya 3 kali sehari 2 kapsul. Kapsul ekstrak gurah cap. Gurah cap adalah ramuan herbal untuk gurah dari berbagai herbal pilihan dan diramu secara profesional secara khusus oleh tenaga ahli dan berpengalaman. Dipercaya dapat membantu mengatasi keluhan batuk menahun, flu, bronkitis, TBC, asma, dan keluhan paru lainnya. Aturan minumnya 3 kali sehari 2 kapsul.